Halleluiah, na vekpi vua Jesu min tawh hong muak i ngei Topan thupha hong pia ta hen. Happy Mother's Day ci-in ah nu teng khempeuh hih pan ah hong muak nuam ing. Mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Nu teng khempeuh na om omna Topan cidamna, khansauna, lungnop tawldamna thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni-in ah nu cih kammal tawh kisai in ah tawmcik thuhoih pawlkhat hong hawmsawn nuam ing. Nambat khat pen bang hiam cih leh Bishop Thompson in ah nu cih kammal pen i lungsim tawngah nuamna lianpi hong pia hi ci. Amen. Tua khit ciangin ah a nihna pen bang hiam cih leh, hih nute ni piankhiatna tawh kisai in ah a hanciam mahmah Anna Jarvis in ah nu om lohna mun, ahih kei leh nu om lohna innkuan pen bu a nei lo vasa i omna mun tawh kibang hi ci. Khit ciangin ah a thumna ah hih paunak, Hebrew paunak khat in ah bang gen hiam cih leh nu a cih pen innsung hong lemtuah, tua khit ciang innsung hong lenkip leh innsung hong nopcisak hi ci, the bond of the family na ci hi. Tua khit ciangin ah a lina ah Abraham Lincoln in ah pahtawina ka ngahna pen ka nu hang hi na ci hi. There is a mother behind all successful person ci-in ah tuni-in ah gualzo, gual a zo khat mate, gualzawhna a ngah mi khat i a nungah nu khat om hamtang hi ci. Tua khit ciangin a ngana ah George Herbert in ah bang na ci hiam cih leh nu hoih khat maw, nu hoih mahmah khat pen sia 100 tawh kikim hi na ci hi. Tua khit ciangin ah a gukna ah George Washington bang gen hiam cih leh nu pen ka muh ngei maw, numei khempeuh sungah melhoih ka sak penpen ahi ci. My mother is the most beautiful woman I ever saw ci. Tua khit ciangin ah nambat sagihna ah pen D. L. Moody in ah bang gen hiam cih leh nu khempeuh kei nu dan ahi zenzen a leh, tua dan hong bat zenzen a leh thonginn tengah mi om nawn lo ding hi, thonginn kisam nawn lo ding hi na na ci hi. Tua khit ciangin ah a giatna ah Derek Prince in bang gen hiam cih leh nu le pa simmawh tham lo mate, thusim lote a daupai khat zong om lo hi na ci hi. Tua khit ciangin ah, hih a nunung pen ah bang gen nuam ka hiam cih leh Theodore William in ah bang na gen hiam cih leh nute pen vantung kongkhak maw, tawhtang a kem ahi hi ci mah. Halleluiah. Tuni-in ah a thak a bang hanthawn nuam ka hiam cih leh nute pen a manpha mahmah hi-in ah, nute om kei leh inn sungah kicing ci om ngei lo mate. Nu mah hong om leh inn sung hong nuam a, hong nopci a, inn sungah panga le vai khempeuh hong a sinpi to hi. Tua hi ciangin ah nu teng khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. A manpha mahmah nute Topan a lamdang taka thupha hong pia ta hen ci-in ah hih pana thupha hong paih nuam ing. Topan thupha hong pia ta hen.